unboxing, czyli odpudełkowanie. Tym razem szybki, bo w gościach jesteśmy w nadmorskiej miejscowości Szczecin. Dodatek do Dice Masters Marvela Age of Ultron. Każdy dodatek składa się z... nożyczki niepotrzebne. Każdy dodatek składa się z 2 kart i 2 kości. Taki jeden dodatek kosztuje 4 zł. Spoko, myślę, że fajnie. Porozsypywało się. Dostaliśmy agenta tarczy 6 klasy i Moondragon. Nie znam tej postaci, przyznam szczerze. Dziękuję. Zobaczymy co dalej. Co mamy dalej? Karty oczywiście, jak widać, są trochę powyginane, no ale taka cena. Mamy Jokastę i Kapitan Universe. Co dalej? O, Daredevil, bardzo fajnie. I Enchantress, nie znam jej, ale nie znam wszystkich bohaterów z Marvela. Znowu Enchantress, czyli 2 razy ta sama postać, ale z innymi zdolnościami, także spoko. I Kanga, też już go mam, ale nie wiem czy tego. I ostatni z dodatków. Tam, Gamora z Guardiansów of the Galaxy i Maria Hill z Shielda. Bardzo fajnie. No to tyle, na szybko.